l'Atlantide, à Émile Michelet. Loin de la multitude où fleurit le mensonge, puisque l'âme s'épure et s'exalte en rêvant, au gré du souvenir vogue où mon âme et songe à la cendre humaine éparse dans le vent. Songe au crâne heurté par le soc des charrues, aux débris du passé dans l'inconnu flottant, car des mondes sont morts, des cités disparues, où la vie eut son heure et l'amour son instant. Au siècle primitif, une île, immense et belle, nourrice et jeune encore d'un peuple de géants, livrée à ses fils nus sa féconde mamelle, et sa hanche robuste au choc des océans. Cette terre avait nom l'Atlantide, des villes qui florissaient alors, superbes par milliers, avec leurs parthénons et leurs jardins fertiles, et leurs palais de marbre aux antiques piliers. Aqueducs, monuments massifs, aux colonnades de jaspe, défendus par de grands léopards, coupoles de granit, innombrables arcades, brodant de leur dentelle épaisse les remparts. L'on eût dit des forêts de pierre. Les bois vierges reflétaient leur verdure au lac bleu sans roseau, et l'âme des jasmins et des lys, sur les berges, se mariait, légère, à des chansons d'oiseaux. Un cantique montait d'espérance et de joie vers Jupiter très bon, très auguste et très grand. L'homme tendait les mains à l'azur qui flamboie, et le fleuve apaisé priait, en murmurant. Mais ce monde, marqué du sceau de la colère, devait s'anéantir, sans que rien n'en restât, que des îlots perdus sur l'onde tumulaire, seul vestige épars où notre œil s'arrêta. On entendit rugir les forges souterraines, tout le sol s'effondra, secoué brusquement, et la mer fit rouler ses vagues souveraines sur la plaintive horreur de cet écroulement. Cependant, par-delà ces monstrueux décombres, que, sous 1000 pieds d'eau, tu vois se dessiner, ô mon âme, entends-tu, du fond des lointains sombres, ta prophétique voix semble vaticiner. Ainsi les continents, les villes séculaires, les grands monts hérissés de sapins d'orgueil, l'homme et ses passions, le monde et ses colères, cadavres disloqués mûrs par le cercueil, gigantesques amas sans nom, épaves mornes, s'engloutiront un jour, tout étant accompli, sous les flots ténébreux d'une autre mer sans bornes, et plus profonde encore, qui s'appelle l'oubli. Alors, exécutant la suprême sentence, l'ombre, comme un déluge, envahira les cieux, et tout bruit s'éteindra, comme toute existence, dans le néant obscur, vaste et silencieux.